Hoy veremos 5 catástrofes devastadoras del mundo. Volcanes y olas gigantes siempre azotan con fuerza. El huracán Katrina destruyó por completo Nueva Orleans. Haití, lamentablemente, su capital quedó en ruinas. Tambora causó un terrible año sin verano. Bola causó la muerte de 500.000 de personas. Tsunami, 230.000 desaparecidos en total. La naturaleza nos recuerda su inmenso y gran poder. La Tierra, lamentablemente, siempre actúa.